Lütfedip soframdaki nimetleri benimle paylaşın. Bismillahirrahmanirrahim. Buyurun, afiyet olsun. Hatun'un Ertuğrul'u göndermesi iyi olmadı Emir Saadettin. Gündoğdu senin damadın değil mi? Merak etmeyiz. Hayme Ana, Turgut ve Bamsı geldi. Sizi görmek isterler. Gelsinler. Emredersin ana. Hayırdır? Hayme anam, Doğan. Banu Çiçek'in vurulduğunu öğrendi. Lakin yanına varıp iyi olduğunu, sağlığı yerinde olduğunu diyemedik. Tutekin Bey'in atları yanına koymaz Hayme Hanım. Obanın ortasında, utanç içinde direğe bağlı olmak da, aç susuz bu soğukta kalmak da ona koymaz Hayme Ana. Sevdiceği için bağrı yanar Hayme Ana. Onun acısını bir tek sen dindirebilirsin anam. Müsaaden olursa yanına varıp Doğan'a Banu Çiçek'in iyi olduğunu söylemeni isteriz. Helak olacağı sabaha kadar Hayme Hanım. Ne yapacağı, ne edeceği, sen edeceği Hayme Hanım. Sadece makamınıza layık bu ziyafeti verdiğiniz için değil. Bizlerle önemli bir konuda istişare etmek istediğiniz için de müteşekkiriz Emir Saadettin. Devletimiz için Moğol'un karşısına dikilmekten çekinmeyen oba beylerini çağırdığınız için bizi şereflendirdiniz. Merhum baban için öncelikle Allah'tan rahmet dilerim Tuğtekin Bey'im. Eyvallah. Acın hepimizin acısıdır. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Tuğtekin Bey'im. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet etsin. Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Başınız sağ olsun. Eyvallah. Allah sizlere uzun ömürler versin. Eyvallah. İstişare etmek istediğim mühim meseleyi öğrenmek istediğini anlarım. O zaman vakit kaybetmeden bahsi açalım. Devletimizin nizamını yeniden temin ve Türkmen boylarının daha müreffeh, daha güçlü kılınması için yeni bir uçbeyliği teşekkül etmek isterim. Uçbeyi kurmak öyle mi? Nasıl olacak? Bu vesileyle de hepinizin yakinen tanıdığı kıymetli bir beye